Гъая Махачкала архана хайрар хюрметлу илдешар Дагъустанди радиони фири агъучалан передача хучучая. Микрофон Дихаев Хаджи Алхасуи, пультун Зайнаб Вахабова. Ахиран хабарасайчин хебалих яна выпуск ди АФ совещание рихас, выставка рихас, спорт рихас ва сасранишин кура рихас, ахел гури хасра амет рихасра қайып қаяхилди. Нақ Дагъустандин халқдин собранин заседание валайтин хакил Рамазан Абдулатипова депутатарис учин хар исан послание хикуни мисамиди ахафни республики экономический на политикин ва халқдин социальный хал қазай хас иркуралагуни кетушуй сақунди курар ахас дахуттар лахижа хуни гур кели ахас аддур хубан баханаяр ва хисаба хуни ти ва гележек вақтона ахас пуна плана кфецуная маишатарам. Рамазан Абдулатипова анчаларилди экономический багу хасми сайти келди хукумати айди кризис хуттурфуна валайтин хукум динкили озунайди кулук чер вакилди халк республикин бюджет ацагуна хамиша сума Москваевас пул талабдахуна хечипин айди сурсатарикес артухан хайр кеттуас алишиб ижи агваям. Учин доклади валайтин хакилди хисаба хунин джалла хагештин курар налук арзавалаху бақас хушучуна республики малый бизнес қати артмиш вереде кулайвелар бадилаху бақас қатучуна. Мидин фикирдиас хукумдин правительствин багуас бизнес ахас иштахайде касари сайсра кумак дала саман валла хуб лазим давапанам. Керхани миди послани рашвешвелди хай, терроризми хай, экстремизми хай, вас сарамиштин четин ав халатр хайжан, жанг файшуба кесрам. Хабдис Рамазан Абдулатиповым послании хас урона валайтин правительством председатель Абдулсамад Хамидова журналистер хай учар хугуна сесил ашкара унде послании ва гиди агваса хунаиде ав халатарис иже қиматини мидинчаларилди тем посланием положениер килискилди урусаттин президент Владимир Путинан федеральный собрание секунды посланием положениер схуттурхуна бадила хунаифи кибаштан регион динучин специфика ракиягуна идегуна миса основной доклад валайтин руководстве жамати удихи хайде задача федеральный дорожил қабылаху задача через противоречие дағахилди файшуби килди посланис қимат ипсуман премьерди занда унигидин жужуре положение ярам. Рамазан Абдулатипов халдин собранис вакилари секунди послани айде ав халатарис қиматар ицая хукуматин сара хахуларира ханиште русаттин домин депутат Мамед Аббасованчаларилди послани айттари кес ке ха маънаиде кар сад республики терроризми қажанг файшуби фаспучин валайти мибаб хасикин ялдахуда хангахте я экономический, я политический, я амеса кардинна проектар муфаат ки кили ахаздаре давере кунам. Инсан дин ахтияр архайде комитетин хакел умму пазил Марвайнчаларилди Абдулатипован послани республики Ламишведи халқдин яшайишдин ҳар сабагуз чарасуз курари хас ахахуная ургуни послани положение хасна республикин туризмин министерствира ва сазраништин ҳукуматин идарари Иран. Ана валайтин хакилдин хилики республикин рашвечвелари хай жанга хайде комитетин заседание хуни завал хунди хукуматин хахулари миса аралди урвас аттюна суал Дагустанди рашвечелди хай жанг файшуба хаси кибаштан гадюна ай мисал сара республики чарасу суалара Рамазан Абдулатиповалас башха иштирак хуни заседание правительствен хакил Абдулсамад Хамидов Дагустанди халқдин собранин спикердин заместитель Юрий Левицкий вице-премьера ва сара хукуматин хахулара ушу заседание яғани повесткилди аттюнай суалари хазуру кида кетту шуиса рашвечвеларин сфере ижи карахуттарис Абдулатипова правительствен багва журбажур награда яра фачаини. Республикин энергосбытовой компании потребители ишлемшахунде тукдин буржарга хушубас бахшахунде совещание хуни удихи яга Северокавказский федеральный округ аэде президентин полномочный представитель ден заместитель Сергей Милеко агаттин хилики мидинчаларди мисуал Северокавказский федеральный округ ден валай теркез ягани повестки лас латтархай адава кеудиха энергосбытовой компании ринчепин қалат параи идегуна хисабахая федеральный куллук чери энергосбытовой компании чеппи хас. Учучуна потребитель хасқат учуна мисуал ақаттилас қар успешно дхалақас харакат асқол чублазими пунам. Митемис бахша ихтилат федеральный даражи ла хунаев пуна маълум хун миленеки завал хуттарис пу буржер киси энергосветовой компании потребитель сақунди услугари хақ завал хуб Северокавказский федеральный округ дин валаятари ҳақиқати четин суали пунам. Хамия Гадими валайти хаки Рамазан Абдулатипова хилики республикин антитеррористический комиссия заседание рахуни алди мисал президент Путинан Северокавказский федеральный округ дяйди вакил Сергей Меликов ва на Русатин национальный антитеррористический комиссия хаки Игорь Сироткин на алди завал хутр муди уруна Рамазан Абдулатипова معلومة خوني يعني غنيس республики террористарин харакатарин даража бехемди амия пуна ама пунимиди республики айди правоохранительный органари гури аз ман жангра хая чипин қимат микардесини совещание лохвайди саракасарира совещание лахунди ахлаттарин ахиран натижа даустанди террористические явления қай ахайди жанг қара қате ақубин. Дагъустандин правительстви хабдиги швилар хуная ҳамишти нахаласхаб валайти хакилди амура хуна правительствин председательдин садпу заместитель велди файшуная хелистхан валайти хакилдин правительствин администрацийн руководитель велди карахайди Рамазан Алиева муқулдиадиная гидин заместитель Исмаил Эфендиев. Ами хабарар. Русаттин почты сат пифаралилас мартилди дахан газетарны журналар кеттушуйсан қиматарилди выписата қайды акция хас кучучуная аха қая айсан қат по половинис акцин условия газетарны журналист журналар Русаттин почтин коня отделение выписата хаса хаси пуна а подписной системы келискелди автоматизированный пуна хабарицая. Дагъустанди ҳукумати закупка рақади комитети хакил Мурад Талхат вағати Махрамкенский районди выездной прием файшуни маълума қаями прием жамаатин багуас один де арза фарзарис артухан диқат пуна правительствен председатель ди тапшурми шахунди программе сархати ай файшуш пуна қара қая Талхат вангу прием ди вадай чипин хусуси суалар халақас кумактинагай суман эл жамаатин суалар халақас кумактинагай адиттарай прием киркума хаб жала училди рухунде арза фарзар бадал Талхат ва ҳукумати тааллуқ идара ристи запрос сарҳи куни ҳучар хунеми миса райондин руководстви қара мисолари хас ғурвас. Ти ихидани килди республики барш нафу азур гектарин жур ба жур маҳсулар узас ҳазур веларақая валатин мин сельхоз ми программа келияхас килди хивқанна цафа азур тун жур ба жур тумар лазим диая хивқа азур тун картофар ярча азур тун тузу маҳсуларин тумар ва аме задар запаси яғани ҳуркос аев харе хивқа нафу процент тумари маълума қай тумар ҳудур кунди хозяйствари лазим қадар республика учи ана асман патта валаят риасра ғуш маслиҳат хуная пунам. Дагъустанди ҳукумати идара оптимизировать қайди программа ишақуни келди хибу миллиардна барш миллион манат пулдун бюджетин расходар чоғақуная пана маълума қая валаятин экономикин министерстви қая қара кеттушуйса Дагъустанди муя ҳукумати идара марти қикуная пана афцур реорганизовать рақуная пана гидласра ғайри хабарицая афбарш сокращение кишаркунди работникари қасра оптимизация программа ти радавон қаспуна ғурваям. Спорти хас. Маҳашқалай кетушундеари Ҳайдарбек Ҳайдарбековн тураледи спортивный мактаби арм спорти ас хиар уқуба ас килди урсатин баҳсарелдиведи палионари таина қайди отборочный баҳсар хуни ҷаламич барш спортсмен завал хунай гуркет цасакас аативая цаса спортивный категория ас маълума қая чемпионар хуни пуна Руслан Николин Маҳачқалай ас Замир Исаев Сулейман районди ас Мажид Устарханов Маҳачқалай ас ва иримуякас сарат тарат Дағустани жур ба жур райони риасна шаҳрари ас.